¿Tu perro se asusta con ruidos fuertes o fuegos artificiales? Eso se llama estrés. Os queremos enseñar el Adaptil Calm Collar, una solución sencilla para ayudar a tu perro a sentirse calmado en cualquier momento, ya sea con ruidos fuertes, paseos tranquilos o momentos de estar solo. Colócalo alrededor de su cuello, ajústalo cómodamente y déjalo puesto en todo momento, excepto en las horas del baño. En pocos días notarás el cambio, un perro más relajado, equilibrado y feliz. Sin duda esta es la calma que necesita en cada momento y su duración es de hasta 30 días. No esperes más y dale el bienestar que se merece.